Mäletate, ma rääkisin eelmises saates, kuidas ma upgrade'isin oma akusid ja tegin siia liitiumi peale selle kogu süsteemi, et saaks seda induktiivplaati kasutada ja konditsioneeri ja igasugu muid mugavusi, et vool ei lõppeks otsa. Ja vahepeal siis sain siis testida seda elu 460 ampertunniga ja läks tõsiseks nagu priiskamiseks. Me käisime ju reisi ära suvel, tõmbasime 8000 kilomeetrit siin Itaaliad, Horvaatiad ja lasime konditsioneeril töötada hetkel, kui olime poes või kuskil vaatamisväärsuste juures. Ja siis tekkis tunne, et võiks tegelikult seda voolu isegi natuke rohkem olla aga kolmandat akut mitte kuidagi ei mahuta sinna juurde. Et seal kapis nagu ei olnud selle kolmanda aku jaoks ruumi ja ma helistasin siis Renele AVVS-ist, kes siis on mind aidanud selliste keeruliste projektidega ja kuna mul oli vaja niikuinii mingisugused juhtmed siin ringi tõsta, et inverteri otsast ei hakkaks alde kütet kütma ja külmkapp ei läheks kogu aeg inverteri otsast tööle 230 voldi pealt ja siis vaatasime koos üle ja õhtul sain siis kõne, et kuule, tegelikult oleks mõttekas tõsta üldse kõik asjad teise seina ja siis saab oluliselt rohkem ruumi ja saame siia 3 akut ära panna, kuna mul oli 2 akut juba tellitud, suuremat veel 300 amperist ja kokku oleks olnud siis 600 ampertundi. Siis tegime kohe niimoodi, et tõstsime kõik need asjad ilusti teisel poole seina, sättis Rene, pani need ilusti kõik kinni, seal tegi uuest puidust plaadid ja võttis rattakoopa pealt seal mingisugused üleliigsed asjad ära ja pikendas juhtmed ja tegi osad lühemaks ja tegi kaitsmekarbid uued ja panime loomulikult ka rikkevoolu kaitsmed sellised, mis siis ka reaalselt nagu välja ka lülitavad ja tegime siis kogu 230 voldi süsteemi gruppide peale ringi ja hästi loogiliselt ja mul on nüüd rohkem neid kaitsmeid. Ja kui mingi probleem peaks tulema, siis ma reaalselt ka näen, kus siis see häda on ja 12 voldi süsteem sai samamoodi vähe sätitud ja nüüd mul on korralik ülevaade asjadest ja 3. akugi paigas, nii et nüüd on mul 900 ampertundi voolu, mis see teeb siis seal mingisugune 12-13 kilovatti, nii et enam kindlasti väheks ei jää ja nüüd me oleme siin mõned metsatripid teinud ja ma ütlen, et ma arvan, et kui kasutada nagu kõiki mugavusi, siis varjus, pimedas, külmal ajal 3-4 päeva täiesti vabalt, nii et jääb ka veel alles. Mis on veel hea asi on, et kui mul esimene aku peaks tühjaks saama, siis ma saan tagant nuppu vajutades ette akusse voolu ja saab bussi alati käima, mis on väga-väga oluline, sest et vahest jäävad tuled põlema või kuulad siin ees raadiot liiga pikalt või üldse aku hakkab otsi andma, et mis juhtub ilmselt ka siin mõne aasta jooksul. Sest need tavalised AGM-id siin starteri akud, need üle 2-3 aasta ei taha millegipärast kesta. Ja ise ma panin veel tähele, mis on nagu tõsine upgrade ja tõsine pluss selle süsteemi ümberehituse juures, et ma panin sinna 2 Victroni laadeboosterit, DC to DC laadijat, mõlemad on 50 ampri pealt, 50 amprit võimekusega ja ees on siis kabel juba 250 amprine generaator ja ma igaks juhuks panin mõlemad 45 ampri peale, et saab seal 1200-300 vatti, nii et kui ma auto käima panen, siis akudesse tekib hästi kiiresti voolu. Mis ma varem natuke üle hindasin, et kui ma uurisin seda asja ja mida siia vaja panna, on päikesepaneelid. Päikesepaneel on Eesti kliimas, kui sa nüüd palju sõidad siin kohas ja tahad ka palju talvel kasutada või elad siis puude all või siis käid palju kämpimas puude all RMK platsidel näiteks, siis päikesepaneelist väga palju abi ei ole ja ma tegelikult ei soovitagi üldse panna suurt raha sinna päikesepaneelde alla. Pane see 500-600 vatti sinna ära või 400-300 ja saad vähemalt päikese all võib-olla autot hoides kõik selle tagasi, mis su auto ise tarbib.
hoiab akut täis ja kõik on hästi, aga reaalsus on see teema, et sellest 3-4-500 vatist isegi kui varjud peale tulevad või puude all seisab, jääb järgi seal 2-30 ja sellest pole mitte mingit abi. Parem investeeri heasse genekasse ja nendesse DC laadijatesse ja kui tekib probleem, siis paned auto käima ja saad seal 90-100 ampriga selle aku täis laetud või siis väikese sõiduga, mida sa niikuinii mingi aja tagant teed. Et see on oluliselt tähtsam kui Eesti kliimas laduda sinna neid paneele katusele, tassida seda kaalu kaasas ja selle süsteemi ehitamine on väga kallis, et need paneelid, mis mina panin, eks ju, Baugerve omad, need on veel kleebitavad ja õhukesed ja kerged, maksavad seal üle 400 euro tükki, et neid on siin nagu hulgi, aga noh, seda 570 vatti, noh, nägin ma Itaalias, Horvaatias, 500 ja Eestis on nad reeglina siuke 300-350 vatti toodavad, et siin ikka mõned hokkad, puulehed, pilved, asjad tulevad ette, nii et nende peale ei tasu panustada. Nii et elektrisüsteem sai hea tänud Renele ja kes tahab, ilmselt võtab temaga ise ühendust. Selles mõttes on hea minna mehe juurde, kellega arutada asja ja saab aru ja on piisavalt kogenud, et ise ka mõnda ideed välja käia ja ära teha. Nüüd lähme siis kõige tähtsama asja juurde, mis eelmises saates siis pooleli jäi ja hakkame autoga sõitma ja siis ma räägin teile täpsemalt siis sellest ka. Taavi sai oma tööd valmis. Siin tegime veel mõned väiksed kapiuste muutused siin põrandal, sest ma panin viimati endale päris paksud vaibad sinna ja enam kapiuks ei tahtnud väga hästi üle vaiba tulla, siis nihutas ühte kapiust natuke kõrgemale paar millimeetrit ja teisel kapiuksel võtsime siis 5 milli alt maha. Ja kui meestel on head riistad ja ise ka õppinud, nii et võtab sealt 5 milli maha ja paneb vana kandi, mis oli siis vanal uksel on ja paneb selle sinna tagasi, nii et kõik jääb nii nagu originaalist, et keegi ei saa arugi, et midagi muudetud on. Nii. Räägime siis nendest peeglitest, mille kohta on siis väga palju küsitud ja minu rõõmuks on umbes 10 bussi juba Eesti tänavatel, kellel on digipeeglid külles. Alguses olid kõik väga skeptilised. Saisin mõned müüdud ja siin Motorhome paigaldas ja Rene seal AVV-sist paigaldas ja nüüd on tagasiside igalt poolt 100% positiivne, mis on nagu eriti lahe, sest et mitte mina lihtsalt ei kiitnud heaks oma maale toodavat toodet, vaid ka teised on selle heaks kiitnud ja nüüd ma juba siin iga paari nädala tagant teen jälle tellimuse ja upgrade'in seda süsteemi, sest et esimene komplekt, mis alguses mulle tuli, millega ma siis alustasin testimist, on siis vahepeal saanud uuendusi siia nuppude näol ja nende nuppude funktsionaalsuse näol ja siis lisaks tekkisid võimalus panna siia veel lisakaameraid väikseid kas külgedele või siis üldse taha või siis paned üldse ette ühe vaatama ja teise taha, et nullida täiesti see pimenurga teema üldse ära, siis mina enda bussile paigaldasin 2 poole äärde, sest et mul taga on väga head kaks tagurduskaamerat olemas, mul ei olnud mingisugust mõtet sinna juurde enam panna, vaid panin siis 2 poole äärde ja kui ma siit nuppu vajutan, siis pilt muutub ja põhimõtteliselt ma ei pea enam aknast väljagi vaatama, et ma näen juba sinna tee peale, et kes sealt tulemas on või siis risti peale. Ja nüüd ma põhimõtteliselt sain selle süsteemi siis endale peale 100%, ma ei mäleta, kas see oli nüüd juulikuus või alguses või juunikuu lõpus, ühesõnaga kuskil suve alguses sain ja kohe oli siis sõit Itaalia ja Horvaatia suunas ja meil oli plaan teha siis vähe pikem reis ja
ja sai nagu ikka pikalt testitud ja saad aru, me oleme Itaalias. Küll ma kasutan väga head navigatsiooni Garmini puhul ja veoauto funktsioonid ja kõik aktiivsed. Ja ikka me sattusime sellistesse kohtadesse, kus kahel pool oli nii vähe ruumi, et põhimõtteliselt mõlemalt poolt bussist jäi võib-olla äkki mingisugune sentimeeter 2 ainult, et hoidsime hinge kinni, et buss väga palju ei kalduks. Ja selle koha peal oli nendest peeglitest ikka väga palju abi, sest oleks olnud mul nüüd suured lahmaadid seal külgede peal, oleks ma pidanud välja minema ja need kokku keerama, aga samas ma poleks sellel hetkel enam taha näinud, nii et see oli nagu ikka super uudis, et selle koha peal lisaks sellele, et sul on pime nurk kadunud, on ka sul need füüsiliselt abi, et nad ei ole enam jalus. Kütusekulu poolest raske öelda, ma ei olnud ennem selle bussiga nii pikalt sõitnud, eks ju, et palju ta nüüd täpselt maha võttis, tootja ütleb, et 10–20% olenevalt autost. Noh, samas kui sa sõidad 100 km tunnis ja paned käe aknast välja, siis sa saad aru, kui suur on see takistus reaalselt ja ka kui sul on bussipeeglid, eks ju, sellised pool ruutmeetrit, siis võib tõesti olla tõsi see arvutus, jah. Ja paljud räägivad siin, et tuulemühin kadus ära, et mida nad ennem kuulsid, et tuulemüha tuleb kahelt poolt külje pealt, siis see on nüüdseks kadunud, et on täies vaikus sõita. Ja minu puhul oli kõige suurem pluss see, et kabel siin vasakult poolt ja paremalt poolt nurgast, nagu ma rääkisin teile ka, et ei näinud hästi välja, siis nüüd ma lihtsalt vaatan siit ja vaatan sealt ja mingisugust takistust seal ees enam ei ole. Ja suure vihma ja lume ja lörtsisajuga olen ka ära testinud, siis kaamera püsib kogu aeg puhas, küljeaknad on läbimärjad ja kui seal taga oleks peegel, siis väga palju midagi ei näekski, aga kaamerast pilt ei muutunud. Mis reisile olles üllatas veel, on see, et oled väsinud seal võib-olla isegi vahest 800–1000 kilomeetrit päevas sõitnud, siis tähelepanu hakkab vaikselt hajuma ja kõrval abikaasa näeb täpselt seda sama pilti, mida sina. Ta vaatab ju tegelikult ju ekraani ja tihti ütles, et näed, sealt tuleb auto ja vaata, sealpool on keegi astub ligi, et ta nägi täpselt seda sama pilti, mida tavapeegliga ei ole võimalik näha, sest et sul on nurk on erinev ja kui me vahetasime istekohti, siis põhimõtteliselt oli sedasi, et sa ei pea enam midagi reguleerima, sul on kõik asjad paigas. Aga nüüd ma kuulsin seda, et siin on huvilisi matkaautode ja maaletoojate seas veel, kes soovivad hakata oma klientidele neid paigaldama ja tegin siin juba tehasesse väiksed päringud, et kui kiiresti tulevikus need tarned on, sest vahepeal on häda selles, et kui ma soovin seal mingit erilahendusi, siis läheb mitu nädalat ja siis pean hoidma endale suuremat ladu, aga mind raustati maha, et kui suuri pühasi pole, siis laos on kaup olemas ja ma saan disainida seda toodet veel kliendi tagasiside alusel paremaks. Näiteks hetkel me loome nendele välimistele peegliosadele uut disaini ja praegu, kui disain on valmis, siis on vaja need homologeerida, et need oleksid Euroopa Liidus, ütleme siis seaduslikud paigaldada, et need ei ole sellised komplektid, mida sa võid siis tavapeeglitele lisaks panna ja ei maksa palju, vaid need konkreetsed komplektid, mida me paigaldame ja müüme, on ikkagi homologeeritud ja eurosertifikaatidega. Ja Itaalias San Marinos on siis need homologeeringud tehtud, et neid saaks reaalselt paigaldada täiesti tavalise peegli asemele, et sa võid need tavaliselt traditsioonilised peeglid ära üldse võtta, sest vastasel juhul võib sul ülevaatusel probleem tulla või siis uue auto arvele võtmise puhul näiteks samuti. Nii et
väga lahe, et toode on vastu võetud ja ma mitte kunagi ise ei vahetaks enam ei vahetaks tavalise peegli vastu välja. Mul on need vanad peeglid alles, sest mine tea, kes on selle auto uus omanik kunagi, kui ma kavatsen ta maha müüa, siis peeglid on mul alles ja need saab alati tagasi integreerides. Ma need augud jätsin kõik selliseks, et neid saab tulevikus taastada, kuigi ma ei näe mitte mingisugust põhjust, miks seda peaks tegema. Millele siis see toode sobib? Täna hetkel on see disainitud veoautodele, bussidele ja matkaautodele. Põhiliselt müüakse Euroopas seda toodet linnaliini bussidele, aga matkaauto teema on nüüd viimase aasta teema ja sama peeglit nägin ma Düsseldorfi messil Morelo külles, nii et ma arvan, et siin väga palju enam aega mööda ei lähe, kui see igal matkaautol juba tehasest külles on või siis kõik soovivad vähemalt järel paigaldada. Kas ta sobib poolintegreeritud autodele? Alguses ma arvasin, et mitte, aga tänaseks hetkeks on mul üks klient, kes hetkel paigaldab seda poolintegreeritud autole ja ise käisime autos, sättisime, katsetasime ja vaatasime, et absoluutselt mingisugust probleemi ei ole tegelikult. Aga kuidas see asi välja paistab ja kuidas on sõita, et need ekraanid on natuke lähemal kui täisintegreeritud autol, see selgub õige pea, kuid samas näiteks veoautodel on see esiklaas ja monitor üsna samas kauguses kui poolintegreeritud matkaautol, nii et ma ei näe mingit põhjust, miks ei peaks see sobima. Aga kõik, kes on täna hetkel paigaldanud endale meie digipeeglid, võiks oma kogemusest selle video alla vähe rääkida ja jagada meiega oma rõõmu või kurbust ja siis me saame juba täpsemalt teada, sest kõiki ma ei tunne, aga ma tean seda, et meil on hulk frankijaid, hulk mobiilvetasi, siis on Kabe, siis on Cartago, siis on Bürstner, siis on, mis siin olid veel, mingid tundmatud margid ja siis on see poolintegreeritud Fiat veel, nii et need juba sõidavad, et oleks huvitav teada kõikide tagasisidet, ma kahjuks kõiki ise ei tunne. Nii et vaadake meie videosi, likeige, subscribe'ige ja äkki tulevikus teen teile matkaauto koha pealt veel mõne saate, sest need modifikatsioonid ei lõppe otsa, kuigi ma arvasin, et ma olen üsna lõpusirgel, siis neid soove ja ideid on ajaga juurde tulnud ja kui sa teed pikad reisid ära, siis saad tegelikult aru, mida sul on täpselt vaja või mida sul ei ole vaja, millest sa saad loobuda ja mida millegi vastu välja vahetada, nii et ärge kartke tuunida oma autosi, need tehases välja töötatud lahendused ei ole alati parimad ja ma saan aru, miks seda ei tehta ja miks ei sobi igale ühele selline universaalne lahendus, siis võtke ette ja otsige inimesed üles, kes aitavad teil lahendada probleeme ja samas upgrade'ida oma bussi, nii et olge tublid, tšau!